Sibuk lu. Hewan dekorasi. So sibuk kita. Gimana? Ini mau masuk YouTube kayaknya. Ada kata cuek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudara, salam udara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Hai Gayung. Hey. Kembali lagi di konten Palang Pintu. Hari ini kita palang pintu di daerah belakang Qotrunnada bersama direkan semua pasukan Capung Jarum, begitu ya. Gue dielik emak-emak baik. Pokoknya saksiin deh. Nah, hai Gayung. Jadi gue dielek emak-emak baik. Segala disuruh ketawa. Udah gitu biasa lagi lama banget. Ini judulnya kata baba di orak-orak emak-emak. Ya. Gue emang tukang dikeroyok ibu-ibu. Itu cincin ada apanya? Gara-gara apa, Pak? Cincin ada apanya? Oh, di India ya, Pak? Ya. Kemarin ngerti juga lo. Ya. Juga lo yang kata ituan ya, yang kata Cakrabuana, macam broces, mau kuring. Jod, masa nontonnya yang anak sekolah nih? Kalau kata lu ya segala nyolong apa ya? Kita kalau ngomong-ngomong baru ribet. Dia baru resep tapi baru ngatain baik. Baru resep itu belum baru ngatain baik. Nyolong apa sih lu? Cok? Ya, cium tangan. Ah, Ongkohan dia resep tapi baru ngatain ongkohan tapi nya resep kita dielek aja. Ntar dia datang lagi, ntar dia datang lagi. Woi. Cowok ganteng. Tolong. Tawa, tawa, tawa. Tawa. Kita ketawa dipaksa. Hai Gayung. Kitik-kitik dulu baru tawa. Dibuat dari ketawa baik kita ya. Tawanya bukan yang begitu. Sampai habis suara kita. Besan lagi nunggu kali. Lama banget ini ya. Buset, gue lagi di oyok sama mama aja. Hah? Tawa, tawa. Tadi udah ketawa, ketawa saya 2 juta. Eh, tawanya gak lucu lu. Berapa tadi tawa lu gue tanya. 2 juta. Emang si Gayung lu sama. Iya. Bang, ini pada mau kemana? Rarat rerot bari berisik di kampung orang. Leher gua sampai pada panjang dari tadi, lu ngerti nggak? Yalah, halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, di atas meja ada plastik isinya tahu sama tempe. Lantas, Nih tengah hari menjelang sore sengaja gua kejar berisik. Nih rombongan besan Bang Sahrel baru pada sampai. Wah, jadi Buset, rombongan lagi kali. Bang ke Jakarta beli petasan, petasan dipasang pada tutup kuping. Maksud abang gimana? Abang kata nih rombongan besan. Apa? Ngapa segala bawa-bawa kuda lumping? Eh, belah mana kuda lumping? Itu Ini. Buset, bukan kuda lumping ini kunyuk. apa? Galon. Wih. Lu kagak lihat biru-biru begitu? Galon aqua. Bang, Ya. rumah kedongan mahal harganya, pagernya kawat, tiangnya juga besi. Maksud abang bagaimana tuh? Gua agak peduli ini rombongan apa namanya. Yang jelas kalau mau hari kudu permisi. Oh, kalau lewat sini kudu permisi. Udah barang tentu bang, banyak orang kudu permisi. Belakang Qotrunnada. Iya. Kalau begitu bang, ibarat seorang tua, seorang keramat kalau ngomong abang jangan nyakitin hati. Saya melangkah sama rombongan besan dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Waduh, main diterima. Pak, ini pada main diterima katanya. Mau diterima nggak ini? Diterima, baik masuk. Lah saya kagak ada kerjaan ya ntar. Enak, wah main masuk baik. Pak, apusan. Bang, Ya, buat lima di pinggir empang. Jangan biarin batangnya patah. lantas. Kalau perkara terima urusan gampang. Ya. Yang jelas abang sama rombongan datang kemari pada mau apa? Buset, pada mau apa? Lah. Lu kagak punya bentuk apa? Lah gua bukan musola, bukan masjid. Maksudnya lu kagak tahu waktu, kunyuk. Eh bang, gua kasih tahu ada siang, ada malam, tentunya ada bulan, ada matahari. Lantas. Kalau bukan lantaran Ponabila yang ada di dalam mall bakal nih, Bang Sarul datang kemari. Waduh. Jadi lantaran perempuan abang. Iya, masa gua kemari lantaran nenek-nenek nggak punya otak aja lu. Itu ibu-ibu tawa sampai habis gajian kan, senang banget. ditangkep. Pantas. Abang jauh-jauh datang kemari lantaran perempuan emang di kampung abang kagak ada yang cakep. Eh saudara, kalau burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Di kampungan Bang Sarul bukan kagak ada yang cakep lantaran di sini dia punya jantung hati. Wah, ada jantung hatinya di sini jadinya. Iya. Di sono separo. Baik bang, kalau begitu ceritanya tujuan abang, bang kelapa buan, buah kenari akarnya serabut dari pohon korma. Maksudnya? Kalau emang lantaran perempuan abang datang kemari, tolong sebut siapa dia punya nama. Wah, budek kali ini gua nanti. Eh, Po Nabila gua kata. Po Nabila. Iya. Bang, kalau Po Nabila anak juragan gua bang jangan sembarangan. Berarti gua kagak datang, gua kagak salah datang, gua kagak salah tapak. Buset macet begini lagi gua ngomong. Buset, kelamaan nungguin. Iya leher gua sampai kayak bangok. Kata gua Sarul, mana gua tuh gua breaking kata nongol gua. Kata gua mandi 3 hari ya mau Iya, kita kata ya kita ambil lemes makanya. Eh jadi bagaimana saudara lu jadi ngobrol nih ngobrol. Leong bagaimana kita ngobrol dulu? Lah kali-kali kita kerjain orang. Oh, begitu? Iya, nonton kita ngapain kayak kita gitu. Balaman bang. Bang. Kalau yang perkara itu mah bang. Jadi abang tadi apaan lu katanya? Ini anak juragan gua, lu boleh gua kemari. Gua kagak salah datang, gua kagak salah tapak. Eh bang, kagak salah lu nanam ari-ari tapi sayang kagak ada lampunya. Maksudnya? Kagak sayang, kagak salah bang lu datang kemari tapi sayang. Itu udah ada yang punya siapa? Eh Gua buset. lupa namanya. Siapa yang punya gua tanya? Ya tentunya orang tuanya bang. Ya iya masa dia dari pun mangga. Lah iya. Lah aja lu. Lah lantas. Eh ceruk kuburan Cina, kuburan Islam nih biar Bang Sahrul. Lu Sahrul kan sih? Iya. Gua lupa mulu, Pak. Lah ya. Ceruk kuburan Cina, kuburan Islam biar Bang Sahrul yang ngajiin. Biar kata pun Nabila udah yang punya nih, Bang Sahrul bersikeras tetap mau jadiin. Oh, jadi dia besi keras bang. Besi memang keras. Iya. Tuh besi itu keras, percaya lu. Baik bang. Coba begini bang. Kalau abang ke Cikini jangan lupa mampir ke Senayan. Lantas, Nih, saya kasih saran abang sama rombongan lebih baik angkat kaki dari sini daripada urusan abang kagak kesampaian. oh jadi gua suruh angkat kaki. Angkat kaki bang. Ini kita rombongan dari mana sih, Pak? Bulak Barat. Jadi orang Bulak Pak, orang Bulak Barat suruh angkat. Wah. Hah? Iya emang Bulak Barat kan. Emang lidah kita Jerman. Jadi orang Bulak Barat kita suruh angkat kaki dari sini, silakan. Angkat kakinya. Nah. Ya. Ya. Bapak, Ibu, saya mau tanya, kalau angkat kaki silahkan itu ya. Bagaimana ceritanya angkat kaki? Pulang ya? Oh, pulang bukan angkat kaki begini kamu. Eh bang, ibarat baju kepalang basah, ibarat nasi udah jadi bubur. Nih Bang Sahrul biar mati berkalang tanah sejengkal dia kagak bakal mundur. Oh, jadi kagak bakalan mundur bang? Di belakangnya kali setan. Ya. Kalau dia mundur, nyebur. Baik bang, kalau begitu bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Maksudnya bagaimana? Ini saya punya palang pintu dan izin abang masuk sebelum abang penuhi dulu persyaratannya. Berarti kalau begitu beli minyak gua angkatnya berat ibarat gula disemutin. Berapa banyak lu punya syarat, sedikit banyak cepet sebutin. Di belakang nenek-nenek bedaknya udah pada luntur. Maka bedak apa sih? Bedak pipa apa dia? Bedak siput. Baik bang, gua sebutin syaratnya bang. Sebut. Tapi sebelumnya gua mau ke Pejaten dulu, pulangnya nanti gua beliin donat yang rasa melon. Lantas. Bang, sebelumnya gua nanya tuh sama calon pengantin, ngomong-ngomong dia disunat apa belum? Eh bang, makan donat tentu ambil yang manis. Jangan lupa campurin melon. Nih pengantin laki udah tentunya dia udah disunatin. Yang saya mau tanya untuk pengantin perempuan udah siap apa belum? Sudah siap. Bang, kata tuan rumah kalau lapar nyendok di dapur, sayurnya bayam, sambalnya kentang. Terus? Itu perempuan udah siap tempur. Ya. Buktinya tiap malam tidur celentang. Buset, nelan obeng kali. Iya. Terus bagaimana jadi ini? Baik bang, lu dengar ini syarat yang pertama bang. Ya. Kalau punya pacar banyak nyakitin, yang mending lu tinggalin cari gantainya. Maksudnya? Itu calon pengantin kudu lancar ngajinya biar bisa ngajarin nanti anak istrinya. Oh, pintar ngaji. Iya. Ahli sujud. Betul. Lu kagak usah khawatir belajar latihan, belajar tahajud, baca syahadat kunci ibadah. Nih Bang Sahrul ahli sujud, abang boleh lihat di jidatnya ada gambar sejadah. Hitam sih. Oh, jadi kayak mesin itu, mesin print. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Gimana bang? Oh dia baca Fatihah, emang lu ngajinya? Apa-apanya yang bagaimana? Lah itu dia udah ngaji kan berarti. Lu emang lu ngajinya alif patata, alif patata. Oh itu ngaji. Ya lu Gua pikir mah mukodimah mau sambutan. Iya. Ya alhamdulillah bang namanya. Kita udah dengerin, Ya. udah kita saksiin namanya udah. Ya calon mantu yang kayak begini Roman yang idang-idang. Iya, gua udah bisa ngaji. Iya, barang Iya. tentu udah pasti. Nah, lantas bagaimana nih? Bang tentunya kalau begitu mah ya syaratnya saya terima. Alhamdulillah kalau diterima. Ayo bapak, ibu silakan kita masak. Masuk. Mau kemana bang? Lah, lu ngomong terima kan tadi? Lah kan syarat yang pertama saya terima. Jadi banyak amat syarat lu kayak del setan lu. Tenang bang, cuma ada dua. Lu sebutin nih, gua sebutin. Gua sebutin, gua jadi kayak orang latah. Makanya Lu tuh. dengerin bang. Ya. Syarat yang kedua cuci muka pakai air satu pohon pinang akarnya busuk. Lantas. Nih gua punya palang pintu belum izinin lu masuk. Gua bagaimana itu cari? Makanya lu makan dulu setan. Dari tadi kan lu nggak makan ngejogrok Iya. gitu. Kayak patung kuda lu. Bang cuci muka pakai air satu pohon pinang akarnya busuk. Ya. Kalau abang bisa rubuhi, ayo punya palang pintu rombongan abang baru saya persilahkan masuk. Tinta di atas batu-batu bertinta gue liatin. Jangan kata lu punya palang pintu, palang kereta gue gigitin. Lah sakti bener abang. Rayap lah. Gua kata sakti. Ariando turun. Mana dia sih lagi nih? Hah? Ayo silakan. Pensil 2B. Maju Tong. Lemes, sampai ke bocah-bocah lemes. Iya. Belum kena nasi musola kayaknya. Hah? Gue lagi disuruh ketawa memang mama dari tadi gue bingung. Segini banyak orang kan ada yang nyawer gue bingung. Iya. Kita lagi ngarep-ngarep ya. Siapa lagi sih lagi? Bang, mana? Buset, ini bocah tekil amat sih lu. Bang. Halo jalan gua. Iya. Bang gula ali gula Jawa, minta cek mayam jas. Gua gaya pentol, pentol kayak ketek monyet. Buset. Segini kayak ketek monyet. Pinggang Bang, bola. makan murah makan di warteg nasi rawon buatan Jawa. Lu Jawara badan buntek lu tekang pukul apa gaun aku? Ah. Buset, balon aku ayo mungkin tutup salep. Bang, kok kame abe belakang kupu-kupu, tepok biar rame Jawara pendado. Wah, Mana bunder-bunder banget kayak nangka cempedak jago begini. Buset. Muter mulu kayak tukang komedi bisa sih itu mah. Ampun. Main makanya jangan bobok aja lu mau terawih. Mana bae sih lu? Ada apa kata itu orang ya nemu bae. Iya maksudnya kayaknya diikat gitu. Tuh kondor, itu kondor gue yang kaget kak. Lu bukan gue yang berkelahi juga. Gede awak dong tenaga bubur lu. Lalu ngapain lagi di sana? Kemarah. Mari. Bang, gimana bang? Masih ada satu Ipan Bahdin. Iya, Mana lawan gua bang? Gua bang. Emang lu kan tahu siapa gua di mari? Emang gua tahu kagak? Emang kali nama gua Rizky, muka gua manis, mata gua jeli. Musuh kagak pernah gua cari, kalau depan mata pantangan buat gua lari. Gitu bang. Wah hebat nih. Bang, Ngapa? dulu gua tempatnya angkar sekarang jadi kebun koci sama pohon waru. Macet. Bang, gua ngaku banget Jawara badannya tegak tapi gua lihat aja kayak basi jalan baru. Oh gitu. Lu ngapa ketawa kali? Pergi bermain, saya membawa sapu, rambut diwarnain, udah kayak ayam sepuh. Pengen good looking, badannya ceking king king. Rambut pakai diwarnain kayak ayam sepuh. Bah itu kayak lagu India ya? Iya India sih, serekan. Serekan. Ngapa jadi ngobrol? Beklai. Bang tadi lu ngatain gua kayak banci jalan baru. Iya. Bang jangkrik bukan sembarang jangkrik, jangkrik ditangkap ujungnya muter. Lu liatin permainan gua cingkrik sekali tangkap pental 10 meter. Wah, lu lihat tuh lehernya sampai keluar urat gede-gede banget. Iya. Jangan banyak-banyak taruh nyontek. Segini dong bang. Bang, nggak usah banyak bacot, sini gardu, pukul tong-tong kali cermek. Lanjut. Bang, mendingan kita sini beradu biar tong-tong rame-rame. Iya, bocah kayak baca puisi. Tiba begini-begini doang kan. Matanya mata. Tong, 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 tong. Awas tong, buset lu mingser lah. Kesono, gua gamparin lu. No. Siapa yang mau diserang? Belum minggu lu ya. Astagfirullahaladzim, walakum la zikrullahi akbar. Ada kayak wayang. Awas kon, dah tuh. Untung gua kagak lanjutin. Sini tata, nah, sini sayang. Lu mau kemana lu? Hah? Berteman sama Saiman. Muka lu kayak si Saman. Pergiwan saudara. Pagi mana apanya? Nah itu udah satu sama berarti kita. Udah siang begini masih nanya pagi, we. Buset semut bakot. Lu palanya pecengkeng udah. Lu jangan ngejedok bae, lu sono ngapain lu? Terakhir nih. Iya bang, emangnya kenapa ya bang? Satpol PP kali. Bang, mau tahu Kencang siapa banget gua lu. di mari bang? Bang, kenalin bang, nama gua Diki, orangnya manis, mata gua jeli. Bang, musuh nggak pernah gua cari, kalau ada depan mata pantangan buat gua lari. Oh, pantangan buat lari bang? Gimana gua mau lari? Di belakang perlu banyak rombongan besar. Iya bener. Bisa. Sebelumnya bang, Maksud abang bagaimana? Sini kentang, sono kentang, tang sepegol gue bagi dua. Terus? Sini nantang, sono nantang, mendingan kita adu pukul berdua. Oh jadi lu ngajakin gua main pukul? Tentunya. Bang, kalau begitu caranya bang, di sono kentang, di sini kentang, kentang sepikul gua iris-iris, gua masukin dalam kaleng. Bang, lu nantang, gua nantang. Terus? Lu pukul. Gua tangkis sambil meleng. Wah hebat. Bukan. Ini anak beri prima aja. Cuman kagak diaku. Hai. Dah, set, dah. Ya nih Naruto. Dah. Buset. Wah. Ini raja terakhir pokoknya bang. Pokoknya ini mah berantem sampai subuh Roman. Iya. Biar ini kita niatin. Sat, dua, hup, sat, dua, sa, fight, sat, dua, tiga. Gua kayak nonton mainan yang di stasiun. Apaan mainan apa? Itu yang digini-giniin doang. Oh. Awas boleh. Iya, golok. Siapa sih? Ini rumah siapa tadi ya ini? Hah? Ya, lu pelan-pelan di depan rumah Baba Haji Marjuki. Ya. Hai. Awas tangan lu kebeler. Oh, bocah kecil giro, bocah kecil girawat. Wah, set, wat, sak, hup, kocak, kondor, kondor. Cak, cok, comot nang, cemot. Bang, gua pulang, Bang. Buset pulang. Golok gua diambil. Lah, lu dibayar setan. Mana jauh banget. Bang, kalau siang jangan nyalain lampu sebab udah ada cahaya matahari. Bang, terus terang ayo udah gak mampu, abang yang mau kawin, abang lawan sendiri. Lah, lawan sendiri ya lo. Ayo Tan, lawan dia. Berani nggak? Wah, kepret lo, lo. Lah orang disuruh ngawan, kagak-kagak aja. Wah, plak-plakan gua sama lo. Baca-baca. Ayo lo, ayo lo, rasain lo. Titit lo kepotong hampiran Apa? Masih ada? Ya, sampai Masih? begini-begini. Masih ada? Iya, iya. Masih ada tapi. Kalau masih ada mau lanjut dah. Ya, kalau disunat gua kasih duit lo. Bibirnya potong tuh, rada mancung sih. Awas. Makan lo, rasain lo ya, lo ya lo. Nah, nah, wah, gede badan doang. Biarin dia besok ulang tahun. Pesan terakhir nggak bang? Apa pesan lo? Pohon paya di pinggir sumur, jangan biarkan batangnya patah. Kalau saya sampai kagak ada umur, makamin saya di makam pahlawan Kalibata. Sebuah pahlawan bukan apa bukan. Bukan apa lo? Lu jenderal bukan apa bukan, minta dimakamin sendiri mah di bawah pohon rangon. Bagaimana saudara? Bang, syarat pertama abang udah jalanin, syarat kedua juga abang udah laksanain. Alhamdulillah kalau begitu. Iya bang, namanya beli buah borongan banyak yang busuk di pasar minggu buat arisan. Iya. Abang berserta rombongan dan dipersilahkan masuk lantai dan tunggu sama salon biasa. Kalau begitu, beli kemana sih tadi Pak? Saya mantunya dia yang ngajarin sih. Bisa tahu katanya. Iya. Kata mama yang ini katanya beli kemoceng dari potangan, nangkep ikan dari keramba buat tamu yang kondangan goceng, kalau makan jangan pada nambah. Gitu ya, ininya. Silakan. Tawa, tawa. Hei. Hah? Ketawa dari tadi gua suruh ketawa baik.